Сывлӑх сунатӑп. Республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ марафона ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Паллах, коронавирус чирӗ сарӑлман пулсан республика кунӗнче ытти ҫулсенчи пекех пин-пин ҫын уяв лапамӗсенче пуҫтарӑнӗччӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусем, куравсем, фестивальсемпе концертсем иртӗччӗҫ. Ҫак пулӑмсене ҫурла уйӑхне куҫарнӑ. Апла пулин те паян пысӑк уяв. Ҫак кун та историе пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе кӗрсе юлӗ. Унччен вара 100 ҫул каяллахине тавӑрса Чӑваш Республики мӗнле йӗркеленнине аса илер. 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗ Раҫҫейре тӗрлӗ пӑтӑрмахпа палӑрнӑ. Политика тытӑмӗ улшӑнни те, вак халӑхсен шухӑшлавӗ ирӗкрех пулни те вӗсене хӑйсен патшалӑхне туса хума хистенӗ. Анчах халӑх хастарӗсем тӳрех пӗр шухӑш патне ҫитеймен. Пӗрисем территорие унта пурӑнакан халӑх национальноҫне кура пайлама сӗннӗ пулсан, теприсем ял-хула аталанӑвне мала хунӑ. 1917 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче тутарсемпе пушкӑртсене пӗрлештерсе Атӑл-Урал патшалӑх тытӑмӗ туса хума сӗннӗ. Чӑваш интеллигенцийӗ унта кӗресшӗн пулнӑ. Айтӑр кӗретпӗр теҫҫӗ, анчах та эпир унта виҫҫӗмӗш вӑй пулатпӑр теҫҫӗ. Тутарсемпе вырӑссем хӑйсем пулччӑр теҫҫӗ, анчах та чӑвашсем, чӑвашсен йӗри-тавра ытти халӑхсем, мӗншӗн тесен чӑвашсем йышӗпе те нумайрах пулнӑ, паллах ӗнтӗ, тата каласа хӑвармалла, ӑс-хакӑл енӗпе те ытларах маларах тӑнӑ вӗсем. Мӗншӗн тесессӗн калӑпӑр, Чӗмпӗр чӑваш шкулӗн витӗмӗ те пулнӑ унта, Хыпар хаҫат витӗмӗ те. Тата чӑвашсем питӗ нумайӑн аслӑ шкулсем пӗтернинче те килнӗ ҫак япала вӑл. Ну, ҫавнашкал чӑнлӑх ним те тӑваймастӑн. Вара чӑвашсем ӗнтӗ виҫҫӗмӗш вӑй пулса ытти халӑхсене хӑйсем тавра чӑмӑртаҫҫӗ. Анчах ку шухӑш вӑй илеймен. Ӑсчахсен шучӗпе чӑвашсем пурӑнакан вырӑнсем сапаланчӑк пулни чӑрмав кӳнӗ. Вӗсене мӗнле пӗрлештермеллине никам та ӑнланман. Ҫак вӑхӑтра тутарсемпе пушкӑртсем хӑйсен республикине туса хунӑ та ӗнтӗ. Чӑвашсене юлнӑ территори тивӗҫнӗ. 1920 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче чӑваш коммунисчӗсен пӗрремӗш съезчӗ иртнӗ. Шӑпах унта чӑваш халӑхӗн автономине туса хурасси пирки сӑмах пуҫарнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Ленинпа Калинин РСФСРӑн халӑх комиссарӗсен совечӗн тата ВЦИКӗн декретне алӑ пуснӑ. Облаҫе туса хунӑ хыҫҫӑн ыйту тухса тӑрать. Чӑвашсен хушшинче кадрсем ҫук. Ӑҫтан тупмалла? Кадрсем пур-ха. Ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсемех. Алюнов ҫавах калӑпӑр, Семен Николаев, Иван Васильев, калӑпӑр, ҫав Никольский Николай Васильевич унта, Гурий Комиссаров тата ытти ҫынсем, паллӑран та паллӑ ҫынсем вӗсем пулнӑ ҫапла вӗт-ха. Чӗмпӗр чӑваш шкулне пӗтернӗ кӑна мар, университетсем пӗтернӗ вӗсем. Профессорсем шутланнӑ, анчах та вӗсене ӗҫе илмен, мӗншӗн тесе вӗсем большевик мар. Е вӗсем, калӑпӑр, Хӗрлӗ Ҫара хирӗҫ ҫапӑҫнӑ, ҫавӑнпа та ирӗксӗрех власть тытӑмӗсене вырнаҫтарма тивет ытти халӑх ҫыннисене. Республикӑн пӗрремӗш ертӳҫи Даниил Эльмен пулнӑ. Чӑваш автономине туса хуни наци культурине аталанма тата вӑй илме пулӑшнӑ. Шупашкарта типографи ӗҫлеме пуҫланӑ, хаҫатсем пичетленнӗ, ҫырма-шутлама вӗрентекен каҫхи шкулсемпе кружоксем уҫӑлнӑ. 1922 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче Чӑваш облаҫ исполкомӗн йышӑнӑвӗпе чӑваш чӗлхине патшалӑх чӗлхи тесе йышӑннӑ. 100 ҫул хушшинче Чӑваш Республики каҫхи шкулсенчен наука институчӗсем таран, ал ӗҫ лаҫҫисенчен пысӑк технологисемпе ӗҫлекен заводсем таран аталаннӑ. Халӗ вара паянхи пулӑмсем патне куҫма сӗнетӗп. Канаш тӑрӑхӗнчи индустри паркӗнче кӑвак ҫулӑм ҫутӑлчӗ. Унта холодильниксем тӑвакан ҫӗнӗ производство хута кайрӗ. Канаш хулинчи индустри паркне кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерес ӗҫе Шупашкарти газ валеҫекен «Газпром» пӗрлешӳ пурнӑҫланӑ. Район администрацийӗн ӗҫченӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса пӗрлешсе вӑй хуни палӑртнине йӑлтах кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме май панӑ. Ҫӗр айне вырнаҫтарнӑ ҫӗнӗ газ пӑрӑхӗ 9 ҫухрӑма яхӑн тӑсӑлать. Вӑл Канаш хулипе Тӑвай районне те кӑвак ҫулӑмпа лайӑхрах тивӗҫтерме пулӑшать. Тӗрлӗ вариантсем шыраса тупнӑ. Тӗрӗсен каласан, эпир тӑрӑшни любой вариантпа ҫав ӗҫне вӑхӑтра туса пӗтермелле. Тунӑ тавтапуҫ пурне те пирӗн ӗҫлекеннисене. Палӑртнӑ кун индустри паркӗнче тепӗр савӑнӑҫлӑ пулӑм та пулса иртрӗ. Кунта ресторансемпе кафесем, аптекӑсем валли холодильниксем тӑвакан ҫӗнӗ производство хута кайрӗ. Индустри паркӗнче хӗрӳ ӗҫ тапхӑрӗ пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Кунта 48 ҫын тӑрӑшать. Заводӑн пӗрремӗш продукцийӗ пӗр-пӗринчен калӑпӑшӗпе, температура виҫипе, усӑ курас тӗлӗшӗпе уйрӑлса тӑракан 12 тӗрлӗ сивӗтекен шкап. Ҫулталӑк вӗҫне холодильниксен шутне 40-е ҫитересшӗн. Паллах, ку темелле производствӑна та хута ярсассӑн пирӗн Чӑваш Республикишӗн сразу темиҫе япала пулать. Пӗрремӗш, ку, паллах, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем, паллах, вӑл ҫынсене валли ӗҫ укҫи. Унсӑр пуҫне, паллах, ӗнтӗ вӑл пирӗн бюджета ҫӗнӗрен. Килекен укҫа, калас пулать, республика бюджетне те, вырӑнти бюджета та. Завода пӗтӗмпех хальхи технологисене тӗпе хурса ҫӗкленӗ. Кунта кирек мӗнле бизнес та хӑвӑрт та ӑнӑҫлӑ аталанма пултарӗ. Инвесторсемшӗн ҫӑмӑл йӗркесем туса панӑ, тупӑшран тӳлекен налук процентне чакарнӑ, вӗсене пурлӑхпа ҫӗр налукӗнчен хӑтарнӑ. Кунсӑр пуҫне производство пӳлӗмне тара илекен хӑйӗн ӗҫне коммуникаципе тивӗҫтернӗ хатӗр инфратытӑмлӑ лапамра пуҫарма пултарать. Хальлӗхе индустри паркӗнче 3 резидент анчах-ха. 2027 ҫул тӗлне кунта 17 пӗрлешӳрен кая мар ӗҫлесе кайӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен тӗп хулипе пӗрле ҫулсерен Республика кунӗ пӗр-пӗр районта иртет. Кӑҫал ҫак сумлӑ уява Хӗрлӗ Чутай йышӑнчӗ. Чутайсем сумлӑ юбилее тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ҫӗнтерӳ лапамӗ асӑну комплексӗ паян халӑха йышӑнаймарӗ. Анчах вӑхӑт иртсен коронавирус чирне парӑнтарсан кунта вун-вун уяв иртӗ-ха. Паян вара тин хута кайнӑ объектсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитсе курчӗ. Ҫӗр ҫулхи уяв савӑнӑҫлӑ, кӑмӑллӑ самантсемпе, ҫавӑн пекех тавракурӑма аталантаракан ӗҫ-пуҫпа асра юлӗ. Хӗрлӗ Чутайсемшӗн вара паянхи кун уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Район центрӗнче Ҫӗнтерӳ тӳремӗ хута кайрӗ. Кунтах Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ фонтан шӑнкӑртатма пуҫларӗ. Фонтан варринче икӗ кӑвакарчӑн. Тӑнӑҫ пурнӑҫ палли. Республика ертӳҫи Олег Николаев кунти илемпе киленнӗ май пурнӑҫланӑ ӗҫсене пысӑка хурса хакларӗ. Курӑнать ӗнтӗ, ҫакӑнта тунӑ ӗҫсем Хӗрлӗ Чутай пространствине, Хӗрлӗ Чутай пурӑнакан вырӑнсене, ҫыннисем пурӑнакан вырӑнсене пачах палламалла мар ылмаштарнӑ. Унсӑр пуҫне курӑнать, ҫакӑнта килнӗ ҫынсем, вӗсем сахал пулсан та вӗсен куҫӗсем йӑлтӑртатаҫ. Ҫавӑнпа та вот ҫавӑн пек ӗҫсем, паллах, хавхалантараҫ, малалла ӗҫлеме вӑй парса тӑраҫ. Кӑҫалхи уяв пӗрле пулма йыхравлать. Ҫут тӗнчере кӑткӑс лару-тӑру хуҫаланать пулин те ҫак уявра пӗрле сӑмах малти вырӑнта. Калӑпӑшлӑ ӗҫсене йышпа ҫеҫ пурнӑҫлама пулать-ҫке. Сывлӑхпа ҫӳрӗр. Юрӗ, тавтапуҫ. Пӗрле пулсан вара пӗтӗм ӗҫе тума пултаратпӑр. Пӗрле кӑна аваллӑха, хамӑрӑн историе упрама пултаратпӑр. Ҫак тӗллевпех пулас ӑру валли Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан тата Хӗрлӗ Чутай маттур халӑхӗ вӑхӑт капсули хурса хӑварчӗ. Хӑҫан та пулсан ачасем, мӑнуксем ҫак вӑхӑт савӑтне уҫса паянхи куна ырӑпа аса илӗҫ. Ҫакӑнтах ҫамрӑк ӑру валли пехил сӑмахӗсем те калӑпланнӑ. Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан пӗр-пӗрне тата ытти наци ҫыннисене хисепленӗ. Малашне те ҫак ҫулпах утса ырӑ йӑлана пӑхӑнма сӗннӗ ҫак асамлӑ савӑтри хутра. Малашне те тӑван енӗмӗре юратма, унӑн аталанӑвӗшӗн тӑрӑшма чӗнсе каланӑ. Ҫӗнтерӳ тӳремӗнчех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене халалланӑ палӑка та юсаса ҫӗнетнӗ. Уҫӑлса ҫӳремелли аллея та кунта пурӑнакансене илӗртӗ. Кунтах ача-пӑча лапамӗсем, ашшӗ-амӑшӗ валли канмалли саксем вырнаҫтарнӑ. Спортпа туслисем те малашне кунтах вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Республика кунӗ тӗлне ҫакӑ сумлӑ парне пулса тӑчӗ, палӑртаҫҫӗ Хӗрлӗ Чутайсем. Хӗрлӗ Чутайран республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова. Ҫӗршывра ыттисен хушшинче палӑрас тесен республикӑн хӑйӗн аталану ҫулне тупмалла. Ҫавӑнпах Чӑваш Енӗн 5 ҫуллӑх планне хатӗрлеме йышӑннӑ. Уяв кунӗнче унпа Аслӑ экономика канашӗн ларӑвӗнче паллаштарчӗҫ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ларӑва тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Хӑш-пӗр самантне вара тепӗр хут пӑхма сӗнетпӗр. Халӑх хуҫалӑхӗпе ҫынсен пурнӑҫне аталантарас тӗллевлӗ ҫакнашкал пысӑк программа иртнӗ ҫулсенче пулман. Унта республика малашӗн пур енне те палӑртнӑ. Программа хатӗрлес ӗҫе Чӑваш Енри специалистсем кӑна мар, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи паллӑ экспертсем хутшӑннӑ. 30 ытла ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ. 500 яхӑн сӗнӳ-канаш пулнӑ. 2024-мӗш ҫулччен тумалли ӗҫсем кашни ялпа хулана пырса тивеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӑна ҫынсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса сӳтсе явмалла, терӗҫ экономикӑн аслӑ канашӗн ларӑвӗнче. Кун валли тепӗр уйӑх уйӑраҫҫӗ. Муниципалитет пуҫлӑхӗсен программӑра палӑртнине халӑх патне ҫитермелле. Ун хыҫҫӑн вара пурнӑҫа кӗртме те юрать. Программӑра палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес 5 ҫулта 300 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫламалла. 8 индустри паркӗ уҫмалла. Ку ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме те пулӑшӗ. Халӗ Чӑваш Енри 70 000 ҫын республика тулашӗнче ӗҫлет. Вӗсене те тӑван ҫӗре, тӑван кил-йыша таврӑнма пулӑшмалла. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Раҫҫейре пӗрлехи сасӑлав кунӗ пулать. Чӑваш Ен вара ҫак кун республика пуҫлӑхне суйлать. Ҫавна май политика партийӗсен вырӑнти уйрӑмӗсем ертӳҫӗ пулма хӑйсен кандидачӗсене палӑртаҫҫӗ. Единая Россия Олег Николаева шаннине пӗлтерчӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн Чӑваш Енри хастарӗсен черетлӗ конференцине Мускаври ертӳҫӗсем те килсе ҫитнӗ. Партин тӗп канашӗн секретарӗ Андрей Турчак «Единая Россия» пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗртнӗ проектсемпе паллаштарчӗ. Вӗсем Чӑваш Енре те ӑнӑҫлӑ пулса пыраҫҫӗ. Республика ертӳлӗхӗ малашне те парти программисем регион аталанӑвне ырӑ улшӑнусем кӳрессе шанать. Халӑх хуҫалӑхне те, уйрӑм ҫынсен пурнӑҫне те. Олег Николаев парти конференцине хутшӑнакансене Чӑваш Республикин аталанӑвӗн программипе паллаштарнӑ май ҫакна уйрӑммӑн палӑртрӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти республика Пуҫлӑхӗн суйлавӗнче шӑпах унӑн кандидатурине ырланине пӗлтерчӗ. Ку йышӑну вӑл партин шалти регламенчӗпе палӑртса хунӑ япала, ҫавӑнпа та, паллах, эпир пӗрлешме яланах хатӗр. Каласа хӑварас пулать, унччен эпир Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче те пӗрле 3 ҫул ытла ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫленӗ вӑхӑтра пирӗн тӗрлӗ енлӗ ӗҫлес килӗшӳллӗ самантсем вот халь уже пурнӑҫа йӗркеленсе пынӑ. Ҫавӑнпа малалла эпир нумай усӑ курма пултаратпӑр тесе шутлатӑп. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсем ӗҫе кӳлӗнчӗҫ. Паянтан суйлав кампанийӗ пуҫланчӗ. Пӗрремӗш кандидат Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Республикин кунӗнче суйлав комиссине документсем пачӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев нумаях пулмасть вӑл е ку партирен мар, хӑй тӗллӗн суйлава хутшӑнасси пирки пӗлтернӗччӗ. Республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ кун Олег Алексеевич кирлӗ хутсене тӗп суйлав комиссине ҫитерчӗ. Паспорт, аслӑ пӗлӳ илнине кӑтартакан диплом, регион ертӳҫин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫланине ҫирӗплетекен хушу тата ытти те. Комисси пайташӗсем ыйтнине регион ертӳҫи пурне те тивӗҫтерсе пычӗ. Олег Николаев суйлав уҫӑ та тӗрӗс пулмаллине палӑртать. Пур кандидатӑн та хӑйсем пирки каласа кӑтартма пултармалла. Ҫавна май кашни районпа хулара та халӑхпа тӗл пулмалли ятарлӑ лапамсем ӗҫлӗҫ. Кашни районта ҫак кандидатсем паянхи кун депутатсем паянхи кун депутатсем пулса тӑнӑ ҫынсемпе курса, калаҫса хӑйсен программине каласа пама пултарӗҫ. Ҫак тӗлпулусенче, паллах, вӗсем ӗнтӗ хӑйсене валли вот алӑ пусса ҫирӗплетме ҫак муниципальный фильтр валли кирлӗ чухлӗ депутат пуҫтарма пултарӗҫ. Ман шутпа, ку питӗ кирлӗ пӗрремӗш утӑм. Унсӑр пуҫне малалла, ман шутпа, пӗтӗм кандидат хӑйсен шухӑшне палӑртсассӑн пирӗн пурин те пӗрле пухӑнса калаҫмалла пек туйӑнать. Ҫак ӗҫе вара республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ йӗркелесе пырӗ. Паллах, ҫакӑнпа ҫеҫ вӗҫленмест суйлав кампанийӗ. Темиҫе тапхӑрпа иртӗ вӑл. Сасӑсем пухмалла, телерадиоэфирта тӗллевсене палӑртмалла тата ытти те. Паллах, дебатсенче те, ман шутпа, пӗтӗм кандидатсен хутшӑнмалла. Эп хам енчен те ҫак дебатсенче хутшӑнма палӑртап хальлӗхе. Паллах, эп хам ӗнтӗ патшалӑх должноҫӗнче ӗҫлени пирки ӗҫсем те нумай пулма пултараҫ. Анчах та паянхи кун, паянхи шухӑшсемпе ҫав дебатсенче хутшӑнса хамӑн шухӑшсене пӗтӗм халӑха валли каласа парасшӑн ӗнтӗ ытти кандидатсемпех ҫынсем танлаштарса хӑйсен суйлавне, хӑйсен суйлав шухӑшне йышӑнма пултарччӑр тесе. Олег Алексеевичшӑн ҫакӑ пӗрремӗш суйлав мар. Апла пулин те вӑл пӑлханнине пытармарӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫын пуласлӑх пирки шухӑшлать пулсан вӑй-хӑватне, шухӑшне пӗр ҫӗре пухса кирек епле ӗҫе те хӑвӑртрах та лайӑхрах тума пултарнине палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Николай Скворцов. Республикӑн ҫуралнӑ кунӗнче Чӑваш Республикинчи хӗрарӑмсен канашӗ ҫӗнӗ ертӳҫӗллӗ пулчӗ. Малалла тилхепене Наталья Николаева тытса пырӗ. Ку йышӑнӑва пӗрлешӳ пайташӗсем черетсӗр ирттернӗ 19-мӗш съездра ҫирӗплетрӗҫ. Хӗрарӑмсен канашӗ юлашки 3 ҫулта 15 проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӗсен йышӗнче килти килӗшӳ чӑн-чӑн телей, тимлӗхпе сыватни, Чӑваш Ен халӑхпа культура пӗрлешӗвӗн вӑйӗ проектсем, халӑх йӑли-йӗркине упрасси тата вӗрентесси, курав тата ытти те. Вӗсем пурте ҫемье пуянлӑх пулнине ҫирӗплетекен, ӑна упрама хистекен ӗҫсем. Пирӗн республикӑра питӗ хастар хӗрарӑмсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ проектсене хутшӑнса ҫемьесене, чирлӗ ачасене, инкеке лекнӗ хӗрарӑмсене пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвне 5 хулари тата 21 районти канашсем кӗреҫҫӗ. Вӗсем 500 ытла хӗрарӑм канашне пӗрлештереҫҫӗ. Ҫемье пӗлтерӗшне ҫӗклесси, хӗрарӑмсен пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатасси, вӗсен прависене тивӗҫтересси, обществӑра унӑн пӗлтерӗшне ӳстересси вӗсен тӗп тӗллевӗ. Ҫак ӗҫе малашне Наталья Николаева йӗркелесе пырӗ. Пухура ӑна канаш ертӳҫи пулма суйларӗҫ. Паян эпир ҫӗнӗ руководителе суйларӑмӑр. Вӑл Николаева Наталья Алексеевна, питӗ активлӑ хӗрарӑм, тӗрлӗ проектсен авторӗ. Ҫав вӑхӑтрах малалла хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ мӗнле ӗҫлесси пирки калаҫрӑмӑр. Хамӑр умра лартнӑ тӗллевсене эпир пурне те пурнӑҫа кӗртессе шанатпӑр. Ҫавӑнпа та пире ҫак ӗҫсе туса пыма Олег Алексеевич Николаев пулӑшать. Влаҫ органӗсем, муниципалитетри руководительсем пире пурте пулӑшса пыраҫҫӗ. Пухӑва хутшӑннӑ Олег Николаев хӗрарӑм кил-тӗрӗшре ҫеҫ мар, тӗрлӗ тытӑмра та, политикӑра та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тунине каларӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче арҫынпа танах тӑшмансемпе кӗрешнӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тӑван ене ҫӗкленӗ. Паян та вӗсем заводсем те ертсе пыраҫҫӗ, ачасене вӗрентеҫҫӗ, общество ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ. Хӗрарӑмсен канашӗн хастар пайташӗсене Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медальсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Чӑваш Ен 100 ҫул тултарнине халалланӑ пур ӗҫ-пуҫа та республика кунӗнче ирттерме май килмерӗ. Хӑшне-пӗрне ҫурла уйӑхне куҫарма тиврӗ. Теприсем вара интернет уҫлӑхӗнче пулчӗҫ. Республика хӑнисем те пӗр-пӗрне инҫе курав пулӑшнипе саламларӗҫ. Вӗсене пулӑшас тӗллевпе наци телевиденийӗ телекӗперсем йӗркелерӗ. Ырӑ кун пултӑр! Уяв ячӗпе сире! Ырӑ кун пултӑр! Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухрӑр? Хаваспа калаҫас килет сирӗнпе, курас килет. Мӗнле пурӑнаҫҫӗ-ха Сарӑ ту тӑрӑхӗнчи чӑвашсем? Сарӑ ту тӑрӑхӗнче 12 000 чӑваш пурӑнать. Пире пурсӑмӑра та ентеш наци автономийӗ пӗрлештерсе тӑрать. Эпир, наци пайташӗсем пурте, облаҫри тӗрлӗ районсенче пурӑнатпӑр. Пӗрлешетпӗр, калаҫатпӑр, хамӑр культурӑна, йӑла-йӗркесене тытса пыма тӑрӑшатпӑр. Маттурсем, хастарсем тесе палӑртас килет. Эсир ҫав тери илемлӗ. Сирӗн ҫинчи чӑваш тумӗ йӑлкӑлма хистет пире. Тавтапуҫ сире. Урӑх регионта пурӑнатӑр пулсассӑн та ҫакӑн пек чӑваш халӑх йӑли-йӗркине тытса пынӑшӑн. Палӑртса хӑвартӑмӑр ӗнтӗ, Эмине ушкӑн халӑх ячӗллӗ чӑваш юррин ансамблӗ шутланать. Эмине ушкӑнпа та паллаштарӑр-ха, хӑҫан йӗркеленнӗ вӑл, мӗн ӗҫлесе пурӑнать? Эмине ушкӑн 2017-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. Эпир юрлатпӑр, ташлатпӑр, хамӑр йӑла-йӗркесене кӑтартатпӑр. Ача садӗнчен пуҫласа аслӑ пӗлӳ паракан учреждени таранччен пур ҫӗрте те хамӑрӑн культурӑна кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Тӗрлӗ мероприятисене, тӗрлӗ шайри мероприятисене хутшӑнатпӑр. Кашни ҫул Чӑваш академийӗ ирттеретпӗр. Пасарлӑ Караплӑк районӗнче ытларах чухне. Пирӗн телекуравҫӑсене пӗр-пӗр илемлӗ чӑваш юррипе савӑнтарас шухӑшлӑ мар-и эсир? Сарӑ ту тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсенчен Чӑваш Республики кунӗ ячӗпе саламласа пиртен пысӑк саламлатпӑр! Чӑваш Енре туссем ташлаҫҫӗ, куллен чӑваш ташшисене. Ташлаҫҫӗ те ай савӑнаҫҫӗ, пӗрле чухне тӑвансемпе. Ташлаҫҫӗ те ай савӑнаҫҫӗ, пӗрле чухне тӑвансемпе. Ай сывӑ пултӑр ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхийӗ упранӑр хамӑр тӗнче. Алӑ ҫупмалли самант тесе каламалла пулӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Чӑваш ҫынни сывӑ пултӑр, чӑваш чӗлхи яланах янӑратӑр. Эсир ҫав тери илемлӗ чӑвашла калаҫатӑр. Сирӗн ҫемьери ачасем те чӑвашла пӗлеҫҫӗ-и-ха? Калаҫатпӑр, пӗлетпӗр, юрӑсем вӗренетпӗр, сӑвӑсем калатпӑр. Ачасемпе те ӗҫлетпӗр. Ну, маттурсем тесе палӑртмалла. Каласа хӑвартӑмӑр, паян Республика кунӗ. Республика кунӗпе мӗнле сӑмахсемпе эсир Чӑваш Республикинче пурӑнакансене саламлатӑр? Юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Уй-хир пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Тавтапуҫ! Час-часах Чӑваш Ене килсе ҫӳретӗр-и-ха? Тӑрӑшатпӑр, ҫулталӑкне пӗрре те пулсан тӑрӑшатпӑр. Пирӗн алӑксем сире валли яланах уҫӑ. Тав сӑмахӗ калатпӑр сире пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухнӑшӑн. Тепӗр хутчен уяв ячӗпе. Ламран лама куҫса пыракан этем ӑс-хакӑлне Сарӑ ту тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсем малашне те тивӗҫлӗн тытса пырасса шанатпӑр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Чипер. Ҫак кунсенче телекӗпер пулӑшнипе эпир сире ҫӗршывӑн, тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан чӑвашсемпе курнӑҫтартӑмӑр. Аякри тӑвансем вара Чӑваш Республикинчи ӗҫсемпе паллашма пултарчӗҫ. Автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ купӑсҫӑсен тупӑшӑвӗ те онлайн мелпе иртрӗ. Атӑл ҫийӗнчи тупӑшу. Ҫак ятпа иртрӗ купӑс калама юратакансен ӑмӑртӑвӗ. Паллах, ӑна онлайн мелпе хатӗрленӗ. Республикӑри халӑх пултарулӑх центрӗ тата туслӑх ҫурчӗ йӗркеленӗ тупӑшӑва 50 ӗҫ ҫитнӗ. Ку вӑл пирӗн республика пултаруллӑ та маттур кӗвӗ ӑстисемпе пуяннине кӑтартса парать. 18 ҫулти ҫамрӑксенче те, 90 ҫулти яш мучисенче те хуткупӑс выляса кӑна тӑрать. Элӗк, Вӑрнар, Патӑрьел, Ҫӗмӗрле тата ытти те. Пӗтӗмпе 17 районтан купӑсҫӑсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Чӑваш Енре иртекен ӑмӑртӑва Мари Элтан тата Мурманск облаҫӗнчен ӗҫсем ҫитнине те палӑртма кӑмӑллӑ. Халӑх йӑли-йӗркине сыхласа хӑварнӑшӑн, ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлнӑшӑн, хӑйне евӗрлӗ купӑспа вылянӑшӑн. Пурӗ 5 номинацире районсенчи купӑсҫӑсем палӑрчӗҫ. Унсӑр пуҫне 7 малти вырӑн пулчӗ. Атӑл ҫинчи тупӑшу ҫӗнтерӳҫи вара Шупашкар районӗнчи Тӑрӑнти Валерий Васильев. Пирӗн вырӑнти клуб заведующийӗ положение мана ярса пачӗ те ҫавӑнта пӑхса илнӗччӗ. Кайран ун ҫинчен мансах кайнӑ. Киле кайса чупса кайса купӑса туртса кӑларса чӑваш кӗпи тӑхӑнса клуб умне килсе ҫырса илтӗмӗр темиҫе тӗрлӗ ролик. Вот вӗсен икӗ роликне ярса патӑмӑр. Ҫак конкурса эпӗ ҫак купӑспа хутшӑннӑ. Ку купӑс ӗнтӗ ман питӗ вӑл сумлӑ шутланать. Маншӑн питӗ вӑл хаклӑ купӑс. Мӗншӗн тесен ӑна ман хамӑн ҫемье, ман юбилей ячӗпе парнеленӗ. Вот нумаях пулмасть. Ҫавӑнпа та эп тахҫанах ҫак купӑс ҫинчен ӗмӗтленнӗ. Вот мана вӑл пӗрремӗш ҫӗнтерӳ тума пулӑшрӗ. Паллах, Валерий Павловича ҫӗнӗ купӑс кӑна мар, ачаран туптаннӑ ӑсталӑх та ҫӗнтерме пулӑшнӑ. Вӑл купӑсҫӑсен йӑхне малалла тӑсать. Хӑйӗн пӗрремӗш купӑсне алла илнине паян та аван астӑвать. Чӳречерен пӑхса тӑратӑп. Ун чухне пӗр пилӗк-улттӑра ӗнтӗ эпӗ. Шкула кайман. Атте кӗрет. Ҫумӑр ҫӑвать питӗ вӑйлӑ. Аллинче хура чӑматан. Ун чухне пӗлмен-ха ӗнтӗ, мӗскер унта чӑматанра. Киле кӗчӗ те, уҫса кӑтартрӗ те унта купӑс. Пирӗн ҫемьере атте те вылянӑ, асатте те вылянӑ. Вот эпӗ ӗнтӗ вӗсен династине тетпӗр-и, малалла тӑсрӑм. Валерий Васильев профессине те кӗвӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Аслӑ пӗлӳ илсен Тӑрӑн шкулӗнче музыка предметне вӗрентнӗ. Паян кун та ачасене кӗвӗ илемлӗхне туйма хӑнӑхтарать. Пурнӑҫ шуха урхамах, сиккипеле чуптарать. Кӗмӗл сапре пуҫӑма пурпӗр чун уяв ыйтать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Пирӗн уяв телемарафонӗ вара малалла пырать. Шупашкарти Хӗрлӗ лапам паян юсав хыҫҫӑн уҫӑлать. Ҫак пулӑма пирӗн эфирта 20 сехет те 50 минутра курма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Уяв ячӗпе!